Der, die, dos. Männlich. Auf Englisch, was meint männlich? Masculine. Weiblich, feminine. A vibe is a wife. Vibe, wife. It's same root. Und dos. Neutral. Nicht männlich, nicht weiblich. Nicht kein Mann und nicht kein Weib. Etwas neutral. Alle Wörter seien der, die oder das. Zum Beispiel, for example, Tisch. Was ist Tisch? Der, die oder das? Oder, ja, oder. Tisch. Ja, gut. Nur andere jiddische Wörter, was ihr kennt. Other Yiddish words that you can, that is know. Andere jiddische Wörter, was ihr kennt. No, zum Beispiel. No, a Wort. Mensch, lass mich sagen Mensch. Der, die oder das? Der, sehr gut. Mensch. Table, person, andere Wörter. Ihr kennt eine Sache jiddische Wörter. You know a lot of Yiddish words, even without realizing that. Schmatte. Gut. Aber das ist a Schmatte, euch a Schmatte. Der, die oder das, was meint ihr? Die. Schmatte, ist die. Die Revolutie, die Organisation, die Information, die Schmatte. Schmatte. A rag. Yeah, literally. A rag. Was noch? What else? Was noch? Was noch? No? Iddische Wörter. Yiddish. Was ihr kennt. Spiel. Spiel. Ja. Game. Play. Das ist kompliziert. Ja, der, die oder das. Die? No. Ja, die. Die Spiel. Ja. Aber das ist, you see, it's arbitrary. How would you know? Spiel. But you guessed right. Yeah. Mame? Die. Sehr gut. Mame. Mother. Tate? Der. Ja, das ist biologisch. Ja. Der Tate. Mädel. Ah, was ist Mädel? Claire. Das Mädel? Was ist das? Mädel is girl. So Claire is suggesting that girl would be neuter as opposed to feminine. And she's in fact right. But it strikes some people as strange. The reason for that is grammatical. Mädel has the diminutive suffix l at the end, which makes any word neuter. It comes from the non-diminutive form moid, which means maiden, girl. That one is feminine, but mädel is neuter. You can do it with any Yiddish word. A small, cute little table. Tischel. A Tischel. Ich weiß. A Menschel. Ja. Gut. Das Mädel. Noch etwas? Cappy. Was? Cappy. Was ist das? Head. Ah! Cappy? Ja.
It's interesting to hear how certain Yiddish words came to be pronounced How is it? by English speakers. Yeah. Well, the full form is kop, der kop, but there is the diminutive form with the lamed, little head, and this is the diminutive form would often be used by, say, a mother singing a lullaby to her child, and that would be keppel, because you see sometimes when a word gets the diminutive lamed, it results in certain changes in the vowel, just like what we get in plural. Kop, but it's keppel, das keppel, since it's diminutive. Andere Wörter? Buch. Der, die oder das? Der, die, das. Das. Das Buch. Aha. Was? Chutzpah. Chutzpah. Der, die oder das? Die. Die Schmatte, die Mame, die Chutzpah. Chutzpah is from Lashon Kodesh. So that's how you would spell it. What's chutzpah? What's meant chutzpah? Nerve. Like guts. Yeah. Impertinence. Things like that. Yeah. Chutzpah. Hard to define. Hard to define. Yeah. Cholent. Cholent. Der, die oder das? Der. Cholent. Ja. Was noch? Yontif. Yontif. Holiday. Yontif. There. And it's another word from Hebrew. Yom Tov. Good day. Yontif. But that's how it's pronounced in Yiddish. You see? Yontif. Okay. Good. So you get the idea. Die Schmatte, der Tisch, das Mädel. Die Mehrzahl is plural, yeah? Mehrzahl. Der Artikel von Mehrzahl is die. Allemaal. Tomed die. Die Schmatte, die Schmattes. Der Tisch, die Tischen, the tables. Das Mädel, die Mädlach. Die Keplach, die Bicher. Die is the only article for plural. Die. So.